Nyob zoo na cov phooj ywg na, ces nws no los txog nws sab pem tib roob hauv roob no tsaus huab cua, cov tib neeg kws tsis tau muaj poj niam ces tso nyias ib co no, peb faib tus no tuaj tua plaub hau ntub tag, ces tsis tau tham hluas nkauj thiab ces tias leej twg pom cov video saum no no cia li yuav poj niam na, ces no tso pheej mus tso hluas Tig pem no me tus txhob txaj muag. Teem tsam txaj hlo, tuaj txog keeb saib hlo, teem txhob txaj muag. Peb kiv tsos txog puab tsos li. Tab nrho tom nqes no los nrho txog. Me tus ntshai ntshai li. Nyob zoo na cov phooj ywg na, nim no peb rov coj hluas nkauj mus dua ntawm qhov chaw tshiab na, peb nrog peb saib na. Cov phooj ywg, txoj kev mus tham hluas nkauj me nyuaj kawg nkaus li na. Ua tim lub tsev ko na, deb kawg nkaus li, nej pom tim no na. No li no thiab, tsaus huab niab xwb. Cov tsis tau muaj poj niam ib co na ces tham hluas nkauj ces lub caij mus lub caij no ces mus tso hluas nkauj los plaub hau ntub tag li na. Ua ntawd peb tuaj txog na, no kawg nkaus li. Peb cov phooj ywg, nej tias nej pom na, pom ib tug nkauj ces yam ko yuav ces thaum twg peb mus tham hluas nkauj rau lub caij no xwb, nws pom tim qhov rooj no na, tsaus huab niab xwb, yog tias zoo no xwb ces tham hluas nkauj ces no li no ces tuag kawg tuag xwb na. Nej saib no peb npaj tso hluas nkauj rov mus dua lawm qhov chaw ne. Thaub na hais ne, kuv nim thaub na. Saib nim thaub na hais saib peb tso nws tso peb mus yuav poj niam xwb na. Cov nram nim tau coj mus si sis tau kawg no peb coj mus yuav na. Nej saib. Nyob zoo na cov phooj ywg na, nim no peb rov coj hluas nkauj mus dua ntawm qhov chaw tshiab na, peb nrog peb saib na. Cov phooj ywg, txoj kev mus tham hluas nkauj me nyuaj kawg nkaus li na. Ua tim lub tsev ko na, deb kawg nkaus li, nej pom tim no na. No li no thiab, tsaus huab niab xwb. Cov tsis tau muaj poj niam ib co na ces tham hluas nkauj ces lub caij mus lub caij no ces mus tso hluas nkauj los plaub hau ntub tag li na. Ua ntawd peb tuaj txog na, no kawg nkaus li. Peb cov phooj ywg, nej tias nej pom na, pom ib tug nkauj ces yam ko yuav ces thaum twg peb mus tham hluas nkauj rau lub caij no xwb, nws pom tim qhov rooj no na, tsaus huab niab xwb, yog tias zoo no xwb ces tham hluas nkauj ces no li no ces tuag kawg tuag xwb na. Nej saib no peb npaj tso hluas nkauj rov mus dua lawm qhov chaw ne. Thaub na hais ne, kuv nim thaub na. Saib nim thaub na hais saib peb tso nws tso peb mus yuav poj niam xwb na. Cov nram nim tau coj mus si sis tau kawg no peb coj mus yuav na. Nej saib.